Pinche Richard. Richard, ¿ves? Puto depredador, güey. Es la Cirilo, güey. Richard. Híjate de esa puta madre. Güey, hazle así. Y que tome una foto. Sácate la verga, güey. Nada más déjala caer. Déjala descansar. Graba la mía. Oye, güey, vemos cuántas vergas le caben en su boca, güey. Dame la mía, güey. Y tu verga. Si te quieres ir, güey.